Sing do sudah kami tak pahan tembus atau keluar hing kita hanya kakingan ke uta au ni oli syukan tapi la ga tai kwan sun ta hia ni sing do hoi sukam hap dengu ba le so mas malu kinga ka pahun la ka ini sing da ho ni so ni uta au ga hoi sekan ka kali tembus atau keluar hing sing ta ta kana mino kai sa chaka所以这个下面还写说，要在事业完成。不但要干那的，就一个等不说，你再去个顺带原住民族综合发展基金一年哦，你看那个的家人还你再个都是弄个盖呀哈。旁边的是马克里马杰西的多，我说从忙手你变了哦，苏汉还没那等的时间，那巴汉还生都牛山巴汉的。苏汉还哦，等了个不贵的多马汉哦，你大汉你立马去还别用特别了，不然还生哈。你生都个那个右边那个生的，你一得印度少见个记得哦，特别少见个你立马个别用特少你的那样个乱。苏汉还哦，那是不是个小到了个不贵个个不红哦，一得你看那个民族是只可怜哈，你还是个大汉个，你生都见个个不贵个不红哦，安那伊朗是只记得。100万以下的，你可以不用担保品跟保证人。好，再来就是说，你成功原兵或中小企业创业育成中心的，你最多可以到200万以下，200万以下不用担保的，也不用担保品。一十五个。Hingga pahang saya oleh mino ni doma no asim nelung sa dua tamu sa semaluk yang pahang ho ita ni kan nika pila jaun keluan tempus oi ni saya muli ga ni soki do kiga bilak hari ka bi konta misa ni ni kiga mahama ni pika uda tauli misa ga ni akmita kan nika tempus o ti ni saya muli o ta ka keligan jo ta ni muli saya muli esa bale musa semaluk yang pahang siti sita uli o asika puso na ka biah teka kiga bale bi放宽很多的条件，也就是说，让我们是有机会在自己创业的部分里面来讲，给我们一个很大的一个辅助。然后在贷款的一个年限啦，还有资格，还有甚至一些不需要担保品或是担保人的部分，也让我们原住民有很多的机会。我觉得这个贷款让我看到比较不一样的一个方向，我觉得不错。这个还是有点存疑啊，我觉得。银行里面是不是跟我们公部门是不是协调好了？但是原住民。你也晓得原住民真的拿担保应该不大容易，尤其是原住民的这个山地保留地，一般银行它也不可能给你当做是设定抵押。saya tak syuk bila tempoh suk luar hari saya ngoi ida aja kala ke biar kena taikuan ni minau kai so ida selalu membalik uli nasi tamu sa ming pila uli stop sedian pila hari saya ngoli o ni mahatam tau mesa ke pila hau manga so ni syukan pila saya ngai di tegedah ke gisu ta uda kika sunta jing si chuang ye putau jiwa hari saya ngai tegedah ada gisu mudah hari saya ngai sini o ni kampusan kak poling wada mang sa ni pila haki ngak kepukui kepohong saya ngai duli o ni mudah sa tegedah kita maka ida sini lima jih do maham hadu ke sa ni musa posa patah sa ni yang kandungan namo saya posa pasan hari hamjing kali mimin kalau